Fáilte Recordia, my name is Mr. O'Sullivan. Gan Choinne Cleachtadh Léitheoireachta. A crimera. Rinne mé stadéir an drama gan Choinne le réo le leis. Is lánún fósta iad páirc agus nóra. Ag tús an drama tá Diarmid an mac ag teacht le na chalín Roxanne. Is tliadór é Diarmid agus strastal sé ollscoil. Tá meas mórcha in Niarmid agus tá siad ag tanú le bula le Roxanne. Tá an Deirdre Bhaile iníon an tailig ó bheith ag obair san Olbharge ag pacáil seilfanna. Tá Deirdre ag siúl amach le fansaí oibríonn sé san Olbharge freisin. Is punk é fansaí idir Ghruaig agus éadaí. Tá pádraig ar buile nuair a bhualann sé le fansaí, níl sé ag súil le punk. Tá aithne ag an sagart ar ansaí, agus tá meas mórige ann. Tá scoláireacht faighte ag fansaí chun stadéir a dhéanamh ar dlí i go láiste tróide. Tá an Diarmid Bhaile le Roxanne agus is punky Roxanne, idir Ghruaig agus éadaí freisin. Mar bhór ar an donas tá leanamh ina baclanna ché agus tá sí ag iompar cluine arís. Teachtareacht an drama, ná déan deimhin do bharúil. Pádraig. Is den tradiisiúnta agus seanaiseanta é pádraig. Tá meas mórige ina bhac Diarmid, mar is tliadór é agus strastal sé ollscoil. Níl meas aige sna mná, labhraíonn sé go borb le a bhain céile, chur coscar de theanga agus ar de chuid smaointe. Níl meas aige ina iníonn féin, mar oibríonn sí san Olbharge ag tarraingt náirorthaí féin. Tá pádraig buartha faoi thuairimí na gcomharsan. San libh.